Wah. Asik. Lepak. Motor baru terus, boleh ngeteh di mano kalu Bang Amir ni? Ah, deh, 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 berhenti lah, berhenti lah. Apo dio? YP dak bengkel lah ini ni. Apo, Mbak? Pateke dulu, pateke dulu. Mahal itu dah. Enggak, Bang Amir. Apo dio lah? Tadi mau motor, inilah HP, tigo ikok, empat ikok. Boleh nyamret dio tu make motor itu. Motor tinggalkenyo. Oh. Itulah aja kadang preman apo dio ni. Negek rakyat kecik tu lah pacak yo. Negek itu wong kayo apo tegek itu. Ni negek itu wong rakyat kecil. Apo dio lah, yo dak? Oh, makan nak lemak, gawe idak. Nah, men kau nak tau, begawe men hidup nak lemak tu. Yo dak? Aduh. Payah men wong hidup nak lemak, gawe dak galak ni. Lah cak peribahaso dak? Apo tu peribahasonyo? Dak, Bang, ngomong wong sebelah, nah, tetanggo. Tetanggo. Alang klemes mulut kamu duo ini, oi, dah. Begawe sungkan, gawe gosip wong depan rumah, ngatoi wong, dak galak begawe. Eh, kamu pikir aku lewat nongki motor tadi tu? Hah? Ini bakal iklan motor? Bukan, Rul. Bukan. Bukan. Jadi cak ni, Rul, kujelaske, Rul. Duh, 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 duh. Aku punyo banyak handphone ini, Rul, eh. Ini kredit galo. Wah, pacak. Oh, pacak lah. Di mano? Sekarang nih, Rul, eh. Kalu nak iPhone baru second, Android baru second, nak cash dan kredit, itu ke Wong Kito Sel be yang ado di PS sano. Produknyo kualitasnyo terjamin, hargo dijamin lebih murah dari tempat yang lain. Pacak kamu gek rewang nih kami. Bisa lah. Ado duit ayamnyo tapi. Ai, modal lah itu. Iyo. Ya, ya, ya. Rul, ngomong-ngomong aku ado kasih duit 50. Kagek, Bang. Upah tanah tadi. Nah, kagek. Sini dulu, ai. Ndak apo-apo, 50 dulu. Aku pergi dulu ya. Iya, iya. Yuk, Bang. Iya, iya, iya. Hati-hati nih. Oke. Ai, lancar ngukur tanah terus ya kamu nih. Dak, Bang. Kamu Pak RT. Jadi apo? Katek dio nak emak aku beli beras. Oh. Iyo. Aku kalu ngomongin emak, Rul, sedih jugo, Rul. Oh, ngapo, Bang? Dah, dah. Emak aku lagi sakit, Rul. Wah, dah. Inilah aku kau. Dio pengen apo, beli es krim Mixue apo namonyo tu? Ngapo kamu belike? Katek duit lah, Rul. Perasaan tadi apo tigo ikok, empat ikok? Apo tu? Cak, idak, idak. Aku tu, ya Allah, kalu ado duit sekarang tu, belike nian, kalu be sembuh mak aku. Oh, keno. Nah, ini, Bang. Ah, Rul, ah, dak usah, Rul, ah. Aku malah ngomong-ngomongin emak ini. Oh, dak usah lah, Rul, ah. Dak pacak nian. Belike lah, eh. Iya, iya, iya. Jagalah ini, emak aku tampi-tampi ke beras lamo tu lah ini. Apo beras tetanggo ijo ke. Gosipilah aku terus kau. Hah? Tambah lemen kau kenalan pak aku kau. Kau dak tau emak aku seleb TikTok, banyak endorse yo.